Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Участие. Катнашыу. Участие в несанкционированной акции. Тыйылған акцияла катнашыу. Участие в несанкционированной акции. Тыйылған акцияла катнашыу. Главу Конгресса башкирского народа оштрафовали за участие в несанкционированной акции. Тыйылған акцияла катнашҡан өсөн Башҡортостан халыҡтары конгрессы башлығына штраф һалынды. Главу Конгресса башкирского народа оштрафовали за участие в несанкционированной акции. Тыйылған акцияла катнашҡан өсөн Башҡортостан халыҡтары конгрессы башлығына штраф һалынды. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».